Evet, Marshall bir kanalımız var şu şekilde. Bizim için önemli olan destek bölgesi 1350 seviyesi. 1350 seviyesinin altına kırdığında pozisyonumuz biraz daha riskli kıvama geliyor teknik anlamda. Ancak yukarıda da 1800 bölgesinin aşılması formasyon hedefi olan 2660'a doğru hareketimizi sürdürebilir diye düşünüyorum. Ancak şu anda çok arada, yani eğer girmediysek burada yatırım yapılır mı? Orada tabii ki soru işareti. Bence çok orta bölgede olduğu için burada ya 1800'ün kırılması ya da 1350'lere doğru bir teması izlemekte fayda var. Ancak 1800 bölgelerinde kırılması 2660 formasyon hedefine doğru hareketi tetikleyebilir.